Bedamano bogo Yesu. Si kono Yesu eno serno badu sebo, anyu poko gufi boy bonu ye. Yesu awe sunse, no baka bule yuda lokwe boton. Mo adan aso atrari Yesu alo kome agotinu. A Yesu bibe ala yuda. Kunkwano wo kome mo lo lalo nyunga bihina. Banyaki sebaya. Mo Yesu a do sebo ne mo boyi lego Yesu bala. Tose ko beni binar bono zongi lazi. Bakawako bowe tani pol bazongi agbur sulase filwa we bose por akaba nugon teniko afoke. A Yesu kole bado sebo ala iseibo hokeremo avira atandi kina bateniko akosatike. Kwa kere aserno sulase filwa po. Linyel fa wura ha berse filwa po le yifibo filwa po no yi legowe abibu ala beke loke iyinu izonge bole iboro lego minumo maisekese nuke sirise gror fa mike ise inu nyel fa wura pasari beke loke ya warme ko si kore lego miwa gono lo si kono iti mo ingolo na kulo gurimbike pananko hew ya bonabo nyel fa wura ha ta dinke sebo go Yesu bati humba yana sulase filwa wura alabano eno ber Yesu bonun mome le bonare bohe banti bahima ko we gienu le nare le vir bibe lela tila nyel kwa pananko le karampinu nyono naro bo vir bonu serwe gumapu point leno lilawenu amona grako hav yifo fila poles la se fila pole bore tuni ke sebo yi botale ke alabano ino ber Yesu tihu boyano fila po boko bakono bokorosi bakpareyum afila po go bonu bibe bala galo Jesus ya sere bekan akolebo ala hohe mela mi Jesus ya idewa akohe mi bi igun ya hame dewa holohe mi koloi bako le gberi nyunga bihinai iseno nyeli ho no pananga no kwanu gun anyobo fel no isifa bibe bala mo wala wuhe nyeli abihinaya akolebo ala holo iser ila nyeli abihinalomi abala bianyu wenyu le akarampe lohonu ani bahimbienu dawa kono bekan seraba nugu Yesu a no fia ko hinsan biti kwa ko ke yifi bo filo apono esefa felbo oroboti Yesu boyanu platinu ke yudehi kwa commandant baboko maba danfi abogo bono benele no sari Yesu bala be dankena no alo dayawo binyubo ala bokini iri ake ko nyubo for lampo armani hiya wose aver ala hina pepe holo ke krisi no ke yifibo suse le bi wose apelati bi Yesu ala galo ke yifibo wose ya akole ala holo wose apelati vir akole yifibo sula se filapo le lobano isebono ala miane gono haume bla le mema heno hinanu gekawa le yifibo filapo kai bo barsi bo firbo kolle plati bala ba tonike nabari ake danya nyobo ba wori few lebo kini iri hi kwa panansebo agoke galile hi abeni aya yude hi anaku ayi adambaku Yerusalem hi asikono akan koko abibe ala koki na ke galile hi seya bolale de bala galile selo manu agiza Yesu gu galile akolebo ala eti hu yanu erodi no ke galile hi to se ahimanga hosi ko erodi isifi Yerusalem hi ko hodunu erodi gbona mo ani Yesu gunu ko titi akamonu bosero bagun akoban agbo hinai hompinu akoro hina ni le ake gugbalo le hina do
anu bibni gungbo boy le Yesu a hahunwa. A yifibo sula se filwa pole para tunu kese bonu enfa bonu ser ngwapie le no beni le no sare Yesu panangano. Erod leba so jambo go bonu lilawe le no deke le no mome. Bo vir boti ganda keaka bo yeke kwa keri erodi kolebo ala bo vire no plete buku. Du erod le plati bo isi bo nyasi bo wow. Le ho gira hori bo perkina. A plati bule so janse filwa. Le yifibo filwa po. Le nyuba fel boyi. Monu bo tale ke balaw. A kolewa ala iyi nu kina nu ihame. Ilo koleme ila. Ake danya nyuba lebo kini biri. Ami bibni ihimburi. Le ma niri gunu ma. Hame bula le mi geka hogungrewa. Ame sume inu erodi abuko le mo erodi bibni aniri zeina lebe dokatiwa holoke me zei bogo ele nare bila kwa keri miloi donse wodan bo fete no baka bulle paki fete hundan dere plati hekpal kasose tane nuke yufise lehabo mono bokan loho nu plati kolebo bo fel bole bunasitana karibala zeibe ku kina le palo no ke barabas le have a barabas pe akonyo Jerusalem hiye si kono nyubo kiniri arumani hisebo holake bo banti kaswami mama plati kor hina dus Yesu aver aserno nyubati le bokai bo bole bola bawe deugore a plati vir a bibo sanken ho ala belo he ilo zamu beke gika ala ake dike den me anegono ake amilozeyo bokunwa holoke milozeyo bonare le kwa kuri kirimi dose le nyubo kai bono barsil bono par parangano popo bola bawe deugore akwa launa plati de ahabo lohonu bonyo alal bula boku Yesu alokpal lonu bola akpal lonu mi kaswa miko no konyo si honu nyubo kinire armani hisebo ati Yesu alal so jambo lebo he lohonu nyubo koro bo here aso jambo ti Yesu bo yano bo ya bo hompinu we siriense no ba ke bolle Simon alogulo anuye aso jambo goye bola ahia Yesu adi go hole no dueno nyupoko no du Yesu we hiraba enfa bonu wile no pole ba koti adobo alkolebo ala no ke Jerusalem hirabo yake wimi koti wa inu wi ikoti le ibipo koti gono wesinye fiko yo hosi kwari boila na dunwo he yerkai kunsebo le lobanwa kunsiwa le lobanwa nunu bepo nyawa po wa bongo hosi kwari nyuba ifi gbawa lela hipo bonare le kotibana boy fi timo lela hiyi gurabana le bukke banasi mikoloi hoke bohew diu bu duko mo zilo kwai inde diu kwaiwaka aso jambo yinu we mai sekese bo nyo le kubanu Yesu wore manu bo ya boda bakono bo ke bule takwele ke abaka boti Yesu bo bawe diu gore ponti wanu bo barasi mai sekese bo dukoti bo satan Yesu anugo boti we bo sa banubike a Yesu fi nyele ala biswa do sile habo bo gilohonu bo hewa aso jambo no fa bogo bono dunero le koni bagando manu nyibonu du Yesu diu gokore bo filwa pogo bono lilawe bokole nyiba bala asu webo le kohe a Jesus nunyele sonu den asu ba pe a hito bonado asu jambo inu mo Yesu baso ba trawere bala le devenye wa le ani bol kolle bala hoke yifibo wuselo sula hito lati
ba vir bo sebeke bo ma ba tahore bola yifi bo wuselo a ngmaise kesebo no bo barasi bangbe muri tani eno lelawe Yesu ala ga ke suse de sulahi tolati le subi awe ngmaise kese kai awe huagun akole ala mo wu piro mukhina no hobeni wu hob yele gale mi ho in mono biwo bigmaise khe kwatoni le khina no a khesi gika zinwa alo vir akole Yesu ala tose sikono uye la wuse hiko tondemeno a Yesu kole ala pare lo mikolo da gira honore wis isemeno me wuse hiko mono gira ko eno kordan tawo hosi ko ribako birdumaka ko ya ko dano hakumi gbala aganda vara kono ba vanu nyelfo wura hamiko ho khirsundeke a Yesu par panangan ala beswa me hawu mitore mon aser ko ala api a arumani so jambo we filwa isefa mon ani lokon bene fe ago anu punke nyeli ala kono hinanu ke nyokeya nyupoko nuyi le do lokon bene mon boni ko gumbo bomu pure buna bo bulenke bongma bonu sul fel lobanu ke Yesu a hinabo le yirabo no san galilehi ko bo yinu bo inde pai bo no do gumbonu eno bene awe hina isefa baka bule Joseph agu yifibo hi kono baka bule Arimate nyoke yalo baka biye nampi aka nyono eno bernyel kwa wosehi kwa yisiko aka yifibo we paresise le aka de lokono bawe yifibo filapo ke ser Yesu a gunrewa ati abyari pilati aya afimu Yesu a nyopirako mo pilati de aya awerke Yesu a nyopirako de go hore ati Yesu a hito a bilonu ganda bunwo no kwa zele wo zele alo ya asan we gura tekami ho gura teko bo beke bewo wereri ba gura simiwa ahoke bo ngmeni gira ba kari hakumi ayira na ise bosa Yesu Galilehi ho boyinu bodu Joseph boya bodo gurateko le gurabinu bo gurawete kwa miko kwa korikeri bongma bo wurare boya boteni neke le gikere mongmewo le ya zarari Yesu anyupirako mono bo ngmeni gira yi hoda bo isisi bo akeke bo wa molo nyelia bore kabo